Ɣariɣ, itawḍ tcukulati, qasmi, taɛna ɣa sseɣ tcukulati. Tuɣa teksed tcukulati, mana, tuɣa teksed tcukulati. Samum ḥaca a Mimun. Wah, tuɣa teksed. Muḥemmed, ɣa t-yarḥem Ṛebbi. Inna-s i Mimun. Muḥemmed nwen. Wa Muḥemmed, wa tessin. La, xas axir. Muḥend u. Muḥend u. Min teqqar? Yemɣa Mimun, yemɣa. Iwa, cwayt meskin. Aywa, melmi yemmut ɛzi? Iwa, yarḥem Sidi Ṛebbi lɛalamin, 5 chur. Seg wami yemmut? Yarḥem Sidi Ṛebbi lɛalamin. Wa ɣari bu lexbar ɛzi, wellah ma ɣari lexbar. Iwa, Allah yeɛḍem lajar di lḥeqq umac beɛda, ɛla laqel beɛda. Ca Mimun tuɣa wa tessineɣ ca, maca ḍar. Wa tessin ca, wa. Texdem rebḥa, wa. Tuɣa izdeɣ g Adcic, ɛella? Porque amuɛni umi d-qɛdeɣ d amezwar d aytati ɣa iqdimen. Yufa-yi d aytati g uḥewwic. Inna-c-t. Wa, yufa-yi g uḥewwic, nessiwel nec netta meskin. Mamec teǧǧid, labas, mliḥ. Ih, ya ɛzi Muḥemmed meskin. Xas ila d Ṛebbi lɛalamin, a t-yarḥem Sidi Ṛebbi lɛalamin, ncallah. Lmunasaba, netɛawed xas tarḥum, ɛawed netreḥḥem xas. Ɛzi Muḥemmed meskin. A t-yarḥem Sidi Ṛebbi. A t-yarḥem Sidi Ṛebbi lɛalamin. Inni ɣa yesren i vidéo iɛawed. Akis tana ṛṛeḥmet bac. Wa niɛm rrajul. Cwa tessineɣ ca xuya Ɛumar. Awa, mu cnu ɛzi. Nice. A t-yarḥem Ṛebbi lɛalamin. Xuya Ɛumar, xu qa-neɣ dayen deg marjaɛ Imendi. Ɛezzi Mimun bi Sbaḍen. Awa. Taqa yeṣbeḥ ḥaca nɣer bda waxxa di tilifun. Walakin texḍiḍ wa di tejjid si ɣamja. Ilaq ceggiɣ kis ij n tfust. Wa qad giɣ ij n tfust labudda. Abrid-a, ɛezzi Ɛebd Ssaɛd, qqaneɣ ikk ubrid n Tara Uharun, is neqqar abrid-is akk ɣa Tara Uharun. Qqaren-as Imedrar i umcan ɛezzi Mimun, yak? Ha? Imedrar, xaṣṣatan abrid n Tara Uharun. Aql-xu ntwajad dani tati, ikun ikk labṭal-nneɣ, yeɛni ljunud, yeɛni aqc xu neccin mi zi nmejjar dani tati, nmejjar am waqc maci tker xu ɛezzi Mimun. Aqc lwasail i zi mejjan da, porque tamwaḥt tameẓyant, wa tɛeddel ad mejjan s macina, niɣ s tracteur, niɣ s wina, tfehmed? Ifeǧǧaḥ Mimun, cḥal n iseggasen di tam? Aqac ɛla ḥsab, ya. 15, 18. Ad ig Ṛebbi lbaraka, kulci. Cḥal? 18000? 15, 18. 12. 12000. Wa mamec temsaɛd ttaman n 12 niɣ 15 a Mimun, mamec? Awa, ḥna ɣa nqarreb ɣa ɛezzi Mimun dani tati, bac ad as-nser min da nɣi yeqqa. Ini-c 15, 12, 18. Xu ma 15 nni dis, afeǧǧaḥ itadef zic, iteffeɣ zic, niɣ kimac temsaɛd. Cḥal n tsaɛatin niɣ zgad ɣa nqarreb tɣiri ɛezzi Mimun? Acimi ɣa naf ad imejjar, ad ikum kulci. Direct, wa ar tkemmlet. Maca qa ssunna-nsen, lxuwna, ssunna-nsen i ɣasen iǧǧan meɛrufa ɣa, nessawar bisifa ɛamma, wa ǧin nessawar dani tati. Lxu min ila lwajib aqqa d wenni netta qa teggent lmsakin. Qa ncemjaɣ cwayt n yidɣen ammu, ssneɣ min isekka umjar. Iwa, giɣ cwayt dani tati, iwa, ikk baba di lweqt-nni, dani tati ɛawed, tuɣa ikk Ɛziz Sahli. Nniɣ-ac? Mi iḍar mi tuɣ nesteqsa. Xeddamen, yeɛni xeddamen. Ya, xeddamen. Maca ma ttasen-d ssani tati zeg wina zi lmuqef niɣ taɛwaḍ car ixeddmen da? Taɛwaḍ car, axi, txarriq, wa tif lḥedd, wa tif. Tiri lhan ikk lxedmet-nsen. Tiri ɣas ccɣel-nsen. Waxxa nni d tiri ɣas ccɣel. Ɛla dwar ɛam netta wa ɣa k-ixeddem, wa tif. Wa tiri ɣas ccɣel, ɣas lxedmet wa twalmem mɛlik, wa ɣas bu lxedmet-nsen. Ad yemjaḥ. Ini rebɛa ɛawed ticna war imalṭa ɛawed, aqayen din ad xedmen mec wa ixeddemc. Iwa, nni ɣas Ini weḥd-sen, wa. A Si Samar. Wa. Bac itɛiwen ḥedd baṭel, yexdem. Wa, ad ixdem. Ad ixdem. Wa yexdem, u nni ccɣel-nnes. Twalmem. Wa. La qa zeɛma da yiwḍan ad xedmen, maca wa ixeddemc. Xucin ipubriyen-a, ḥessa cini. Wa. Waxxa wass mi ɣa ixdem cwal, waxxa ḥedd izzenz izma, iyaziḍ, timǧarin, ad ijɛew s yammu. Ad yejmeɛ agrand. Baraka, ac igg leḥsab i ucewwal, ɣas ixdem 3 iyyam niɣ d 4 iyyam. Wa. Ṣafi. Wa. Igg leḥsab i tmenya-nni, wa d-iqqac tɣir ɣani, idda dini, u da nɛawed, tiri ɣas nzru tani, nzru tani, ammu, itgaz leḥsab. Ɛezzi Mimun, muṭu-nni i zi mejjan, wenni yeṣbeḥ umuṭu-nni. Ɛemmas wa t-ẓriɣ nec, u t-sriɣ xas. Muṭu-nni, Si Ɛumar. Wa. Si cini, muṭu-nni. Muṭu-nni xs tiri tamwaḥt, wa isbu uẓru. Waḥid. Ad yiri imendi yexrej. Wa d-ibu yefsu. Wah. Wah, wah. Ad yiri imendi yexrej, niɣ tament ix texrej, tamwaṭ twata. Ḥenni bac ad yessas amjaɛ. Sers direct. Mara dayes ibuḍa, dayes iẓra, waxxa yessas amjaɛ-nni, mi d irqa uẓru. Iṭiḥ di rxawa. Ittaɛmud. Ittaɛmud amjaɛ. Maca aḥsen. Maca aḥsen xuya amjaɛ ammu yedgan tamwaṭ tameẓyant, huwa d amjaɛ ufus. Awdi amjaɛ ufus. Lla wenni xir. Maca i tmwaṭ iṣebḥen. Wenni xir. Iqqar Mimun, Ɛezzi Mimun fi ṣṣbad mara theggid leḥsab. Twariḍ mac qqaren xuttaf di lɛamaliya lḥisabiya. Iqqar aci tmi. Ka tecciḍ ic umḍaḍa, aḥsen zi mara teccid 100. Mara yuda kik ic umḍaḍa, aḥsen zi mara teccid 100. 100 imḍaḍa, waṭas, wa. Iqqar aci cwal as-tawiḍ, as-tawiḍ rfwaṭ, txeddseḍ, tmecca ɛawḍ ad yettsadiq. Ijuma wa. Qqan hina tefdaḥ imeqqranen, cin d waǧibu ta xan nxeddem tafdaḥt, nti yuḍar ixef-nneɣ wah. Awa ssneɣ. Tafdaḥ imeqqranen ccat leḥsab. Ccat praq praq, yemcin waǧibu n tefdaḥt da, nti yuḍar ixef-nnes i zzwayir, d wayenni qa yezdeɣ. Ṣafi, ayenni wah. Ayenni. Qa yelseq wa yetsemma. Tafdaḥt qa ccat leḥsab. Ccat leḥsab, traktur d wayenni. Wala ɣa yesmeḥ mara yufa. Ḥad yexdem ccɣel-nnes. Ɣas lxedmet ḥad yexdem. Wa tinti iga tḥebba imendi ad tent-iqabel. Iga tḥebba imendi ad tent-iqabel cekɛam, xmi d-ɣa yaweḍ winat, ad tafed cuz qa yesqeṭṭu timeẓẓuɣin itrajac, qrec, qrec, qrec. Seqsa cwayt Ɛezzi Mimun, hada amjaɛ-nni ɣa c-yesseqsa cwayt. Nɛam. Maca a Ɛumar, qa nhra ma nniɣ. Mana cway cway, illa xs-ac txedmet. Iwa, mci ma xs-aneɣ cway cway. Imar iqess ifassen-s Ɛezzi Mimun, ma? Ccaqa ɣar-s iɣuru d aqwi. Iɣuru d aqwi. Di ɛeṭṭa, mara ka yexdem ɣa ikun wajdi ti bu nnar. Qa iḍḥec qa ikun cewwer maca. Ya tmejrayt tgit Ɛumar. Ya xiri Ɛumar, ya xiri Ɛumar. Nniɣ-ac. Lmuhim. Qa-tent a sidi, ha tiɣunam. Ma tiɣunam i ɣa yemjan. Xdem. Ha tiɣunam, ha tilifun ma s-tra ɣidi ḥedd. Igi di jjib. Bismillah. Nniɣ-ac Ɛezzi Mimun tmellel, teqseḥ di Buḥemrun, ya. La, nec waxxa k-txarriq, waxxa k-tqessaɣ, ca. Teɛjib-ayi, teɛjib-ayi twanta, ɣadi tficeɣ, ca, teɛjib-ayi twanta. Illa yac nḥacet. Xs-ac iniɣ, ad d-iɛed lweqt. Iɛedda lweqt, wani xadini wadan, xmi zi-ten yeqqef, win, xmi zi-ten yeqqef. Ma, ina, ma, ɣadi caɛs ini tḥebba imendi, ad yeqqim, ad yeqqim, qa d afeddaḥ. Qa afeddaḥ umi teqqan, afeddaḥ umi ten-qqan ccin. Ixeddem, ixeddem, ɣas baṭaṭa, itegg ta, itegg tin, itegg tin. Wa, yettbeddu. Nniɣ-ac. Wa, nniɣ-ac. Ixeddem. Yessadaf-d 8, itaf ɣar ssuq. Itaf yeznuza, iččar ṭumubil, yeznuza lḥac. Cka d ḥedd. Iwumi qqan afeddaḥ. Ad iraḥ ɣar ḥedd ad icedd rniyaba, 10 yaxud i winat, ad yezzenz imendi. Raja, raja. Ad yezzenz imendi, cḥal zi ɣa yezzenz imendi dinni? Ad yezzenz imendi 6 duru. Ad yezzenz imendi 6 duru dinni, ad yuy ad yaɛqu. Ad ṣṣef ɛṣir ḥwayej d winat. Qac ma hadi xwati mi zi d-ɣa yawi caq. Iwa ṣṣaraḥa nic. Irma yella win ɣa d cwayt n lmal, cwayt n winat. Iwa ci tafdaḥt tenni. Aqc tafdaḥt mac afeddaḥ ineqqa. Afeddaḥ. Wadi, afeddaḥ qad tḥebba imendi, iqeṭṭes marra. Tenni a Si Samad, asḥes. Da, ityuḍa waha. Ityuḍa ixef-nnes bac ad yeqqim irseq dani. Ay, wadi irseq yezdeɣ. Yezdeɣ bessif ad yegg cway, mani ɣa yeffeɣ, min dima ra yezra yiwdan. Min wa teggni ifeddaḥen-nni teqqar cekk lxuḍa-nni tacnu cekk, min d acu tɣiman wa teggni ifeddaḥ tami, a Ɛezzi Mimun. Min da yeqqim a xi. Bi annu ixṣṣa ifeddaḥ wa yetbeddi ad yegg kulci. Aman. Lmuckil huwa aman. Aman. Ɣa cunni ɣa ddaw aman. Afeddaḥ, aman. Ad yexdem ɛla dwara. Aman. Ineqs-as, ineqs-as, maca s-qqaren, qad ini iwdan ineqs-asen waman, ar rccacat. Twarid mamec. Imci qa hawi yejdi imendi, ma qa afeddaḥ, afeddaḥ, ad iwa rebɛa n txunca imendi. Cu zi ɣaḍin, billah lɛaḍim, illa qa trajan dir d nnhar. Cu za qa taɛbut, ssa, qa taḥsant s jjemrt. Cu z, inna kik, ssa yetraḥ zeg imendi. Ay qa dayes ɣar daxel. Ma tekkes cwayt d aziza, aqc ammu mara yekkes ammu. Mara yekkes ammu, ṣafi, Allah ihennik. Cu za qa dayes, dayes. Wadi bu cu zɣir. Ixeddeq-d kis, itiri dayes ɣar daxel. Itkewwen-it. Bac yetsemma wadi itiri cu, ixṣṣa tejda ad yazɣ. Ad yazɣ, ma qa macina teffeɣ di 6 di 6. Idi yessufeɣ maci. Ma tejda ad yazɣ. Ih, ma tejda ad tḥebba imendi tqabel. Ha? Ad ka xaṭer jik 6 di 6 ɣak maci. Maca, maca, tina, maca, di laya n Yusef ɛalayhi ssalam. Inna-s min ɣa temjam, fadaru fi sumbul-ih jetta menni. Wah, maci qa iqqim amenni. Maris n ttejriba. Maci iqqim amenni, wen Sidna Yusef. Ya ma idan truḥeḍ ɣar Sidna Yusef. Wa qa tuɣ d lanbiya. Ggiɣ ttejriba, ijjen yiɣed, ijjen yiɣed, wa ǧi iɣed axar. Ideɣ, ideɣ. Ideɣ. Wa d ideɣ. Ideɣ. Uca jjiɣ ijj n tɛarict amenni, mjaɣ-tt, jjiɣ-tt amenni, wa tt-ssawḍeɣ, wa tt-ggiɣ. Teqqim amenni aman, ca n 3 snin ma 4 snin, nettat amenni. Armi d-yiweḍ urmesqaɛ n lweqt 11 ɣ imendi-nni, d winna truḥ ssefraɣ tammus ifassen, zzerzeɣ-t, ɛedleɣ-t, ruḥ ḥayeɣ. Aqa-c ɛad ɣas contact akwa. Aqa-c ɛad ɣas contact, aqa-c da, aqa-c ɣas contact akwa. Aqa-c ɛad da, twarid mamec. Min din? Wa yekkis ca ssa, wa d-yeffiɣ ssa, wa yekkis. Aqa-c d ssa. Min di, tazeddift-nnes, qa ta ssa yessufeɣ, ssa yetkuc. Tazeddift-nni, aqa-tt ɛad gemma tbelleɛ, neqqar-as ccin xmi ɣas lkud. Aqa-tt ɛad tbelleɛ. Ṣafi, mi di xmi ɣa yekkes ssa, ṣafi, neqqar-as ca n tteffaḥt tekkes-tt zeg umcan-nnes. Din ijj n ttejriba nneɣni tɛawed, tuɣa da neɣ ttbiɛt xmini nkessi wan mesqani tifeǧǧayin n di ammu nsmun-atent. N tmudit, ntegg-as ammu xaẓri, d tmudent n tammu, uca ttayren-tent ɣa. Iwa, teggent-d zzwaq i winat. Zzwaq, maca temsaɛuni wa t-itettu ca zi tɣima amana u aqa-c dinni. Iwa, ma qa qqareɣ. Qqareɣ aqa-t dinni. Ma qa qqareɣ aqa di temcant-nnes, aqa wa yeffiɣ, wa d-yekkis ssa. Mayemmi kenniw mara wa teḥdijin bu imendi, matalan wa teḥdijid rxu, mayemmi tɣa tessawḍeḍ rxu, mayemmi wa tejjid am. Aḥ, ccaẓru. Qqareɣ ad yelqa ɣas rebhayem. Idan wa tiḥa iccucuz ad yiri icci lḥayawan nneɣnit. Cuz d bnadem rxu di chara. Rxu bnadem. Rxu cuz, aɣec. Rxu cuz d bnadem, aqa din bnadem. Aqa yeznuzat. Aqa yeznuzat qbel ma, aqa din iwdan znuzat qbel ma d, ar ad yemjaɛ tiri yeksi xas. Ur k-yeksi xas ama. Tuɣa yeksi rxu. Rxu, wa, wa. Rxu. Wa yefteḥ umcan yesres meskin, wa, twala. Ɛezzi Mimun, iqqar afeǧǧaḥ yetsemma. Ɛezzi Mimun, aṭas n yiwdan wa caɛzen lla. Aṭas n yiwdan wa caɛzen. Rxu cek tṣewwar cek, aɣec. Ḥess cin. Cek tṣewwar cek. Tcaɛzed. Nɛam. Tgid xas l'engrais, tgid xas tracteur. Tgid tesɣid imendi. Yak. Zid, xmi ɣa tesɣid imendi, ɣa trajid. Ad d-taweḍ lweqt-nni, acku ca n 4 duru, ad yestafed cuz. Illa mara stafed, tgid ca n lmal, tgid ca n ḥajet. Xunna tigga 60000 yuqen ḍaɛ ma 65000. Iwa, 55000. Wa, wenni netta, 60000. Wenni aqeccan iɣ wani tati. Aqecca, wani ta wa tibd cami tɣtib. Rxu, wa xmi, rxu qaqqan s uqemmu, xmi ɣa taḥeḍ ɣar bab n tḥant, ad ac-yini, ac-, kim ssexnas, ad ac-yini, qa yegga ɣa 5 d uzyin. Taruḥ ɣar Buɛellal, niɣ ɣar ci n yijjen nneɣni, niɣ tiḥuna zi ṭṭarf, ac-yini qa yegga ɣa 5 d uzyin. Ccɣel lmurawaɣa, niɣ mamec? Wa d bu lmurawaɣa, tiḥuna, yeɛni, tga ttijara. Tijara-ten. Ḥami ɣa taḥeḍ ɣar tḥanut. Mayemmi qqan, mayemmi qqan cqa yeskwa 11 duru, 12 duru. Ini znuzan s wina, s ukilu. Itseqqeḍ wa. Mara tesɣeḍ aṭas? Mamec? Mara tesɣeḍ aṭas, ma d acu ɣa yukcen, wina, ma d acu ɣa yukcen, ma, Iddeɛmen. Raja, raja, raja. Mayemmi d acu, mayemmi tɣa yesɣent. Qessant iwdan izzariɛet, niɣ ican ddwa. Di lweqt-nni bessif ad tesɣeḍ. Hada ccɣel ɣa yeggen rxu, mani d-ifassen ɣa yeggen 10 ayyam, mani yedd. Ha, ma yeɛna yi, tina. Wa twiri, uɣrum, mara teččid aɣrum, win i tɣic ɣar axar. Ma pression. Pression deg uɣrum ibeddu. Tessaɣ-d aɣrum zi temdint, niɣ? Iwa, netta deg ucan marra. Netta deg ucan marra, yessaɣ-d, lɛada taqdimt, ijumar ad nesɣ aɣrum zi. Ɛafak, ijumar, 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 ɛla ḥsab, mac, winat. Wac mniɛ bu xedmet, Ɛezzi Mimun? Mamec? Wac mniɛ bu xedmet? Ma nɛic cwiṭ. Maca maɛlic. Seqsi Ɛezzi Mimun. Seqsi Ɛezzi Mimun. Ɛezzi Mimun, zid kemmel. As nessiweḍ sslam i lǧaliya marra. Si xuya Ɛli, xuya Tuhami, Si Ḥmed, Wiesbaden, gute Nacht. Akken iɛawen Sidi Ṛebbi lɛalamin. Iwa, qawm, Si Ṣamad, aqa kulci, tiɣemmar marra itaḥ ɣas. Iwa, cukren, Allah yerḥem lwalidin. Cukren, cukren, tcan ḥetta cek iwdan iteɛjib-asen lḥal. Win xuya, mac as-qqan, Muṣṭafa, ini-as ad iḥḍer ɣar Ɛli Musa. Melmi ma ɣa kra lweqt-nni. Iwa, tkemmer tamejra. Wacan aḥwa. Incallah. Mac as-qqan i Ɛezzi Mimun? Wa yamja. Dayes, nɛam a sidi, dayes 366. N tɣemmas? Wa. Yeɛni, min dayes n nnhur ddiɛa. 366. 366 min dayes n nnhur ddiɛa. Aqci ɣas fus n wuzzir, waxxa maca, maca twali ɣir wan mesqan yeḥfa. Iɛjeb-asen lḥal, qa tɛarḍeɣ da, iɛjeb-asen lḥal. Ɛezzi Mimuni, raja, raja, Ɛezzi Mimuni tina, min tegg tina, bac ad ssnen. Tiɣunam, min di qa teqqim yict da, yeqqim yict da. Xux min itecca d waxxa, yus-d wemjar matalan, yettṣwara da. Xuya Si Ɛumar, yeskan-asen d'origine. Yeɛni, Ɛezzi Mimuni. Qa yesreqqa xas da, waxxa yesreqqa. Xus lqiḥ, maci tqessis. Qa da yetqesses, qa da sila. Aqc da yesreqqa da, xmin imejjar ammu, ssnen-asen lfikra. Ssnen-asen lfikra bac anuya. Aqawem Ɛezzi Mimun f Isbaḍen. Matalan, mara inufser wemjar. Aqawem majati. Yessan-asen-d mamec iṭaɛ. Itas-d ɣa uɣanim. Nican. Ya Ɛezzi Mimun, tcekkar-ic x lmuɛṭayat a tina. Qa ḥetta iwdan-nni di tɣa ifarjen, akik dɛan itsemma s-wen. Dɛan akik s lxir. Nexs ac-ini ɣa Ɛezzi Mimun, in ca Allah. Xminni ɣa neɛdel abrid n Tara Uharun, ad t-nfaḍ, wa ǧǧi ad yeɛdel nsima d wina. Ad nexzar mara, lmuhim, s lmunasaba, min texs a ɣ-tinid, cekka neɛdel abrid, in ca Allah, ad nawi pala, ad tfaḍ, ad s-tekkes. Mawjud lmuḥsinin, qarxun ssur, ma min xsa neɛzem abrid ssanit tiɣawin, ɣa aytmaten, ɣa iɛemmar, ɣa tqicci, ay barḥuten. Iṣbeḥ min nniɣ ammu? Ya wlidi, wa mxiyar a saḥbi. Ac iweffeq Allah taɛala, Ɛezzi Mimun. Rebbi lbaraka. Ila lliqa, artaḥ da ɣa ɛecci. Rebbi lbaraka, qa jjiɣ ac dinni lamana. Wa qa ṭumubil qa ndaɣt diha ɣa winat ɣa Muḥ Nefḍir. Ṣafi, ɣa nkemmel a xuya Ɛumar, nkemmel. Ad nexzar abrid, ad nsewwar abrid, awa. Wa la sbetta ca. La, la, cfa. Ṣafi. Wa cfa. Yalla, Allah iɛawen. Allah yerḥem lwalidin. Slama, ila lliqa.